raha nampagnotsin-droa mangitry tsara ho hainao oh non non koa minao za tsy afaky tsy possible zala io tegna tiako amin'ny atao amin'ny restaurant Ethiopiane atao amin'ny premier étage nety amin'ny Soatel boulevard de l'Europe ny aty Antananarivo no misy zay ny amin'ny fotoana azy ity dia hitantsika no andray ny mpanakantsika vahintsika ny eto amin'ny Point Carré araka ny fahitantsika nandehandeha tany dia mpanakanto Tijinega no vahintsika akory manafinaka ça va anao mialambanao zay ia magnano mbola tsara anao zoko Jean-Luc dia magnano mbola tsara hoan'izay abonné amin'ny Point Carré Facebook jiaby magnano mbola tsara ah ouais efa ifaragna antogno amin'ny akabeny no mety ia show mety ho avy ia agnanovagna fetim-bolana amin'ny Tijinega ia programme fa ny public amin'ny Facebook akao Noël ilaka ka programme antsika dia après nzegny amizay mandeha magnano festival waka an-tanàna eky fety amity Sava ia réveillon Antala bonne année amizay voemara ty mety sambatsika iaraka eto ny eto amin'ny Point Carré dia atsika somary iodigny kokoa ty afandra koa zay azovy zay mpanakanto Tijinega izay azo zegny hoe tamin'ny taogno loso tamin'ny taogno ty dia taognonao tegna sogadiny be anao tamin'ny lafiny mozika maro samihafa ka eto misy fanontenegna zegny andeha eto misy ny fanontenegna zegny ny baka aminay fa misy koa ny fanontenegna zegny baka amin'olo tao amin'ny Facebook maro samihafa toa zay dia jiaby zay ma zegny no atao tsika mifangaro eto fa zamizanao zay tsy nikampy telopolo taogna anao e mbola tsy mbola tsy ampy mbola tsy ampy 28 mbola tsy ampy hazala 27 mbola tsy ampy ampy 25 ndraiky ia fa ampy ndraiky ampy 25 bon dika zay no 25 base ny fanontenegna aloha zay tsiniky koa ny agnarana hoe Tijinega za ino zay fognosy ny agnarana Tijinega zay raha fa inspire tamin'ny tanàna tarifo tamin'ny tegna mbola helihely mifidy agnarana andeha atao indesina andeha hira nom de guerre zay fivolagna anazy tamin'ny fotoana an'izay dia igny tiako dia napetako ah ouais ia anao fa zay safidy sao hoe misy za fo nisafidy azy Tijinega d'accord ia ny fanontenegna tamin'ny Facebook tato sady zavo koa moa izay azovy nanotany izegny izay satria misy zegny nanotany tia hoe azovy moa tegna agnarana fikahigna zo zegny tegna agnarana na tsy agnarana jiaby fikahignanao fikahigna za tamin'iza ta l'école sa na hoe andavanandro Christian ia sady zegny lasy tegna aragna na Facebook akao ah ouais ia Christian de la tegna contenant Facebook Christian Razafindratofo Christian ok izy namatsika ato hoe nemsa Skyper MB ny Facebook ato hoe na dia efa natsidikinao teo fampitoniako fo koa olo avy aza marigny moa anao Breda zay hoizy zava sambava tomboka sambava teraka atao fa be fô zaviteny ala atao zegny aiza kartienareo sambava to Ambatofititra Ambatofititra ia Antany Fotsy dia misy Ambatofititra ah ouais dia dika zegny agny ray aman-dreny jiaby agny ray aman-dreny jiaby agny papa sy mama fianakaviagna jiaby agny ah ouais misy zoky misy zany misy zoky za misy zandry za ah ouais anao zay tsy farany za tsy farany tsy faralahy ah ouais ny fanontenegna maro question ato e fanontenegna napetraka ny Monica Jamel zegny ny mitovitovy amin'ny fanontenegna napetraka Faravavy FN koa miavy karakory zay matianao za tsy dia mifidy loatra aminazy fô arakaraka toetry ny tegna marina arakaraka toetry ia arakaraka toetry koa tsara toetry malala fomba fa tiako edy ah ouais ia wow fa ny tegna fanontenegna ny Monica Jamel ho izy hoe misy viavy zay izy amin'ny quartier-nay eto Tamatavy io izy milaza fa sipanao zegny tsy kenao zegny izy raha tsy ataony photo d'écran zegny anao marigny sa diso Tamatavy zay tsy marigny Tijinega mety mijery atsakony izy fotoagna zao ty ia marigny zay ay marigny zay raha volagny zay tsy marigny hoe le hoe tsy magneky andeha atao photo d'écran ia sady zalahy sy koa nahazo message raha mikasikasika raha karaha zegny faux compte zegny mitondra raha io
faux compte maro be faux compte mipariaka amin'ny Facebook koa dia zareo amin'izay magnano n'importe quoi karaha zegny mandray compte rano sasany very vola raha magnan'izegny. Izy marigny io koa raha malaza tatato misy anao mpanakano misy magnabiagna compte dia andesindreo mandeha misoloky olo amin'izay le raha amin'izay. Dika zay parce izy koa ataontsika hoe misy olo zany tia azo contactinao dika zegny amin'ny page amin'ny page fo za zegny tsy managna compte Tijinega feky ny tegna marina fa page tsotra igny foana nina izy koa ohatra hoe misy compte nandefa demande aminao agny after ty tsy za nina zegny tsy mety andifasagna demande boko page tsy mety andifasagna tsy mety azotegna mi karaha zegny ya za tsy managna compte Tijinega fa agnarana ana personnel igny zegny compte na amin'ny Facebook. D'accord. Question avy amin'ny Layenne Njina. Oui. Nagnino zegny anao lasa nihavagna vahizo tsy karaha taloha. De dilany koragna, dilany sangetaka volagna aminazy. Anao nivolagna zay fa tsy za zegny. Ya, za tsy mihavagna za loatra feky fadin-drazagna zay fihavogna zegny. Ah ouais. Ya, za tsy mihavagna fô izy koa misy ny ataona antegna ka somary mekimeky somary occupé igny dia karaha lasa mihavagna antegna izy koa ohatra misy raha tsy azontegna ono igny karaha lasa mihavagna fô antegna. D'accord. Fa tsy mihavagna za. Tsy mihavagna. Ya. Alohan'ny izahay atao ndraiky question ndraiky baka aminaka somary vakiko aminao fo ty koragna zegny nataony Mariela mahay tsy tiagna hoy izy hoe tiako zalahy hormontsaiko lehilahy ty zay compliment anazy nahita sarinao de Tijinega somary tantara aminay zegny hoe izy volanao zegny teraka tasambava tombo tasambava dia fotoana karakôry amin'izay nafanao hoe ofa za dia agnano mpanakanto mba tantara. Za ny tegna marina fa tia mihira letry mbola hely fô nanomboka classe de seconde tsy haiko 2014 ngamba zegny zay tsy haiko 2014 15 tagny za commence ny hira fa mbola nianatra za tamin'ny fotoagnan'izay dia 2017 terminal za tamin'izay za tsy nahafaka baka igny teo amin'izay za tegna tapa-kevitry ny hira. Ah ouais. Karahan'izay. Bon 2017 jusqu'à aujourd'hui fa misy fo zegny ino hira nataonao voalohany comme mbola tadidinao fa tsy azoko honogna efa maro tsy azoko honogna feky afa ela marigny. Ah ouais. Ya. De resaka rythme amin'izay ino zay natao tonga safidy fa hoe bon za idoko amin'ny rythme tiany jeune afro ino tonga zay safidy zay fotony boka jeune tegna be mpagnaraka indrindra surtout ya amin'ny la musique amizao na ohatra fandehanagna soirée presque jeune fo tegna. Ah ouais. Ya misongadigny. Dia anao fa manoatra hira anao sa hoe ankoatran'igny fitiaragna amin'olo aby regny fa li tegna hira anao tompo manoatra sa hoe miara-miasa amin'olo amin'ny resaka texte. Za fô manoatra hirana. Ah ouais. Ya za fô mamorogno hirana jiaby. Aletsika anoy izy amin'ny question amin'ny Facebook ato izy koa mbola tadidinao za tsy raha mety tadidinao amin'ny texte jiaby zegny nataonao za manko mandinika fa hoe mitovy zay mpagnano vaofina pub izy tonga zay maregny hoe azala zegny texte sady nety amin'ny fotoagna zany amin'ny pub faela igny. Ya karaha mba volagna eto izy koa mbo tadidinao agnisan'ny texte tosatinao fa efa taty afara anao volagna hoe za nanoratra zay somary karaha migénie anao anao fa nanoratra izy tsy de tianao koa mbola tadidinao taloha tagny na texte na hoe fomba firanao izy anao volagna azala za fa nagnano zay za ndraiky tsy de misy le tsy tiako loatra fô le tsy za nanoratra azy ndraiky misy raha fôtony tamin'ny taloha boka za nisy manager dia misy gadonkira tsy de tiako loatra izy fa nampagnanaovagna za dia nataoko fo raha. Ya. Dika zay mbola miaraka tamin'ny fido koa. Ya mbola tamin'ny fido za tamin'izay dia fa misy ankamaroany ndraiky dia laniko aby jiaby. Fa zay manko ny tant que hoe tena agnatin'ny boîte de production manko hoe zegny lamigna apetraka ny manager no aregna. Manager no aregna ya voilà. Ah ouais. Oui izy Kennedy Savio karakory fomba atao azahoagna featuring aminao? Mikoragna amina amin'ny page na magnantso za dia io tsika mikoragna. Ok. Jean-Patrick Randrianar Velo efa magnano spectacle grand complet ve Tijinega sa mbola kely SB? Efa nagnano. Ah ouais? Ya tamin'ny 2022 tamin'iza mbola tamin'ny Fido Pro andeha nagnano toragna lanjerofo jiaby regny grand complet na Facebook akao misy vidéo na za misoma grand complet publico. Gaïvan Bridavi volagna aminazy izy tiako.
Oh, merci. Merci. Ny amin'ny resaka lamozika fo za matoky fa mety fanavy aminao le koragna hoe satria izy nao le tsika le nareo mpanakanto taty afara nareo mpanakanto jeune taty afara ndraikindraiky marobe zay mikritika ro io tsy mahay mihiry ro io mamalankiry ro io zegny hoe manao koa ny fandraisanao zegny izy koa misy mivolagna fa hoe anareo tsy artiste koa anareo tsy mpanakanto koa fa navonavao zegny anao ya fa voa zegny ino mety malianao zegny izy io ka tsy haiko tegna maliako azy fô izy io samy managna ny ankafiziny ya ny tegna marigny zegny samby olo amin'ny le ankafiziny misy mahay ny sasany tsy mahay ny sasany misy tsara ny sasany tsy tsara ny sasany karahan'zay izy mpanakanto izy question manaraka zay maka nahita zandy samarako zandy amedy hoy zandy Marjor hoe ino tonga izy niala tamin'ny Fido Production tapitra contranay ah ouais ya contranay tapitra igny de za amizay décidé za andeha manokana karahan'zay agnisan'ny ataoko hoe coup de pouce agnisan'ny nahaizagna anao koa taty afara fitro miaraka amin'ny ngiatako solo fotsy za koa tsy fa misy roe niboaka agny zay mba tantaraha hoe nanao koa nafanao miaraniasa izy zegny olo avy aminay Asambavagna de izy mina Facebook de teo fo nandalo tamilona hoe za volaniko tiagnano featuring amin'giaty de ny contact azy za de zao volagniny ataonao de afaka magnano featuring atsika de Alpha sahiranao de nalefako taminazy de nikoragna zay de nikeny raha igny de nataonay amizay mety mbola misy hafa magnaraka sa efa io mbola misy ya ah ouais ya tam 2025 io raiky boka manko hoe tsy possible zay boka io raiky resy malao taloha de tsy possible ay tetianao amin'io raiky anao misafidianana resy ndraiky tiako ino itiavanao zay raha tiako foy karaha tsy nampoiziko be zegny le fiaramiasanay igny karahan'igny zegny fipoahany ah ouais ya ny magnaraka an'izay koa ny atao amin'ny Facebook ato izy tany Williams hoe efa manambady ve managna olo tiagna tiany zany tianao ok d'accord mavaly araiky zegny de mbola misy magnotany koa atoena de efa valianao teo fo fa vakiny fo izy Guy Francis JSA hoe andreo sy taxe olo fotsy izy misy fandraisagna sa juste hoe lancement fotsiny ya zahay tsy de misy fandraisagna loatra fa camarade ya ah ouais d'accord de hita amin'ny ino amizay mahatonga hoe fit na de efa nahita zay tamin'ny ino mahatonga hoe tsy de maro be olo agnanaovanao fit hoe anao mihitsy no fit sa hoe kapoa fandehany hoe resaka fit za tsy de ka magnano fit loatra izy koa fa ohatra misy olo propose featuring aminazy za fa magnano fa za ndraiky misy sasany ka matatro koragna misy olo zegny tiagnano featuring amin'ny tena karahan'igny fa zare tsy de masaky ny koragna izy koa mikoragna anao za magnano fô za izy ka miady koragnantsika zegny ya le miary officialy tegna kibo araiky ve izy sikesy Gas Valère zany hoe papa araiky sy mama araiky la famille manao zay tsy mpiavagna namagna fo koa zay camarade rango fa ela rango tam 2014 15 tagny zay fa mpinamagna ya d'accord fa izy koa tena mahita shownao maro samihafa zegny misy toagna sur scène misy viavy magnano sosy tany jiaby manao koa ny fandraisanao fa hoe io fa zegny tidjine gako iny lasa mpanakantona laza manao koa izy zegny tsy haiko za zegny mahita zare magnantsory hoe ambiance hoe ah ouais zegny fandraisako azy ambiance ke negny manao tsy lasa hoe hitanao mba groupe quartier za menimeny izy koa zany nihira zany alaza za toko lasa ngengeng koa nagny zegny anao toujours hoe anao mijano anao fo tsisy raha tokony ampahingengeng ma mitovy amin'olo jiaby fô boka izy za na malaza za mitovy aminao fô za zio ambony chaîne ry fo za izy koa fa andavanandro za mitovy amin'olo jiaby fo tsisy mangengeng zegny ake fizavanao izy mora sa sarotro io fa hoe magnano lamozika zegny eto amitsika fizavanao izy amaha jeune anao amin'ny lalagna zegny efa nandalovanao ohatra sarotro ve zo hoe antena koa zegny pira sarotro sa mora sa hoe raha mila vola be zo nino izy koa hoe antena tia laza zegny fizavanao izy ny malaza mora anao ko malaza fa le mitana izy ny tegna hitako sarotro aminazy mba ho lavalava zegny anao amin'ny place ah ouais
d'accord tegna hitako sarotra di tagnatin'ny fotoagna zay nagnanaovanao la mozika zay anao dia navole fotoagna hoe anao karaha mivolo hoe kivikivy za zay mbelako la mozika ty donc hoe sa hoe nandeha igny loso za ndraiky tsary kivy hoe ke andeha agnambela la mozika zegny ouais izy ndraiky amin'ny maha-olombelogna antegna tsy maintsy mandala kiviagna hely fo antegna fo izy antegna mila mampakatra moraly fo koa ouais ya na amin'ny asa jiaby tsy maintsy karahan'zegny fo ya efa ho tampitry taogno ty ho avy ny taomba avao mety projet mety mission moka anao kabe ty Djinega maromaro izy izy koa raha mikasiky la mozika maloha antegna maro amin'ny taogno avy lasy ty za tsara nagnaboaka album le raha igny agnaboaka eky za amin'ny taogno avy ty ouais amin'ny taogno avy io ya ouais taogno 2025 za agnaboaka album mety la firy io agnatiny peu près mety 7-8 karaha an'igny zegny mety agnaboaka 2 fo eky za amin'ny taogno ty hira vaovao jiaby sa hoe mety misy raha efa tafarako diry agnatin'ny album hira vaovao aby ouais ya tsisy hira ke ny magnaraka zegny mbala amin'ny mbala ty resaka la mozika ty fo mety possible ve hoe ty Djinega amin'ny andry araiky agny ny amin'ny resaka la mozika io fa zegny fa hoe miova rythme lasa magnano tropical be draiky za mety fa arakaraka raha tian'olo ake fo zegny tegna marigny ouais izy koa ohatra misy miova zegny rythme ankafizin'olo dia magnova rivotro ankafizin'olo koa antegna ouais ya izy koa mbola azonao honogno satria monko ny mampavariagna zay aminao zegny le fetiny hoe io zegny anao mbala tanora efa managna placenao amin'ny resaka la mozika ty zay tahia zao ny ataontsika hoe ny tany zegny nandalovanao nagnanaovanao show agnisan'ny hoe tsy edignanao jusqu'any anty satria mety misy ranandalo to aia hitanao fa beka anstao matatany karaha zy zany raha atao maro ohatra hoe Diego Ambilobe zegny Nosy be Tamatavy maro tsara fo eky ambiance nandalo taminay ino tsy mitovy reo tanàna aby io hoe tamin'ny tany nimboanao avian'izy mipetraka souvenir ino zaka nandalo tany ambiance zegny tegna tsy mitovy fo eky le ambiance le misy ny sasany ka hoe ambiance tsotra fo fa ny sasany tonga dia karaha ambiance tsy azonao adigna fo eky zegny tegna marigny misy raha tantaregna fo zegny izy koa nandalo taty karahan'zao ya aia zao tany agnisan'ny mbola sariny somanao teto Madagasikara nefa mba tianao hita mbola maro ndraiky ouais ya surtout partie atsimo igny Fort Dauphin ya karaha an'igny Vangaindrano Manakara sy ny tariny regny mbola tsisy nimboako ouais ya wow fa anao fa andeha ilaka ka za ndraiky tamin'ny taogno lasina fa nandeha Toliara ya efa ta Toliara ankoatran'zegny ndraiky mbola tsy dia maro farafaratsimo amalaparagna atsika fa mialohan'ny zegny ataontsika hoe tsika juste tsy agnatin'ny fandaragna atsika dia tsika roa lahy zany atsika andizaigny vaiavy dia atsika zay tonga agny am'zay ny raha ataontsika zegny misy ampahany hiranao fo zegny no ataontsika eto dia viavy zegny koa ataontsika aminazy zegny texte agnatin'ny hiranao io pezitsika izy ok dia dikan'izay zegny jeté zegny ty Djinega zegny za zegny agataka aminao zegny ataova ampahany zegny ny hiranao zegny anefa miboaka na tsy aoko na mbala hiboaka ampahany hely zegny hoe hira io zegny karaha zany hoe koa tolotra ho an'ny viavy zegny izy tonga dia pezy tampotampoka araiky zegny ampahany raha karakory amin'ny hiranao jiaby eo ty Djinega agnisan'ny araiky koa zalahy viavy koa atao zay zalahy koa tsy raha viavy araiky tsisy fo zalahy izy tokony potika izy amin'ny raha karakory ty Djinega mba hira karakory non misy hira fitiavana zegny tsy maintsy hira fitiavana boka zegny na faniboaka na mbola tsy miboaka hira faniboaka zao hira voady misy voady zay refrainazy igny zao izy koa ohatra amitandregnesiny viavy possible mety mataraiky azy zao ary za magnisa telo dia jerevanao caméranao araiky io dia ataonao izy ok isa roa telo ty Djinega vao miara-dalagna aminao zaho aza mavozy fa za ty tsy hialanao karaha zegny refrainazy wow araiky farany ty Djinega tsy haiko asa tsy possible igny ndraiky fa araiky hoe isaraka zegny atsika isy afaka ohatrany tsy possible sa tsy possible mihitsy ataontsika viavy zegny koa atao tokony hoe mazondrazy fa efa tsy possible raha ty tsy possible ouais
Afa tsy possible donc raha tsy possible. Ok. Ataonao partie nigny azna bon refrain boka fa hainay zegny fa extrait agnatiny ok magnisa telo ataontsika sy dini les gars isa roa telo mbola ino koa mara ilanao za azala amin'ny partie le tegna tiako aminazy ndraiky amin'ny pont io so tamtam ampary mami kendegna ampody oh non non mais je suis désolé raha nampagnotsin-droa mangitry tsara hoenao oh non non kwaminao za tsy afaky si possible zala io tegna tiako amin'ny grave mary morceau igny c'est mbola ny ohatra araiky resy igny izy igny ya ny hafa na vu na ohatra hoe fankafizan'olo hira roa zegny tsy possible hitako tian'olo par rapport ny resy io ma raha niaignana sasa inspiration sinarinana inspiration an-tragno fô za zegny fa manana studio an-tragno de za izy koa fa maregny instrumental vaovao tsara regniko tiako io zegny mampakatra feeling-na aminazy ouais agnisan'ny maro mpagnaraka anao viavy de aloha ataontsika atao hafatra farany ho an'olo jiaby de mba tiako asevanao hafatra mihitsy ho an'ireo viavy marobe zegny ny mankafy an'ity Jinega hafatra ho anao zay fa nankafy malôha isoraka de ho anao zay mbola sendriky mankafy magnaraha fa misy vokatra maro tsara ao de bisous ho an'ny viavy jiaby lalatsa agnatiny de ny hafatra anao zay ho an'olo jiaby zegny mizahantsika ty Jinega ho an'ny mpankafy jiaby ya ho an'ny mpankafy azavolo mankafy fô mahay tsara fô tongny vaovao lasy fa ho avy mahay tsara ny vokatra de isoragna koa ndrefa nankafy letry zay nanôgna fo izy koa tsy andre mbola tsy tonga tamin'ny place ohatran'izao antegna karahan'zegny tsy safatra maro za mataontsika tombo de tsika nagnaraka raha tiantsika natao nagnala mozika fa teo ihany koa zegny ny fianakaviantsika fianakaviana zagnahary mo tsy adiny ka tiako manovanao hafatra raiky manokana mihitsy ho an'ny fianakavianao zegny ny asambava zegny ny mety mizatsika ny amin'ny fotoagna zay ty Jinega ya coucou andreo ok d'accord merci beaucoup Jinega magnategna zay fa magnaraka atsika ny amin'ny taom-baovao izy koa miboaka album mbola herigna aketo atsika de ifanodito atsika koragna makasika zay album zegny niboaka zay velomo ho any magnaraka koa ok velomo